Dos personas ya iri, uno el murina dos incidente de tiro alina Tetuan inabaliwasan ayer y anoche. Mga alas 3:30 del tarde. Ya murina hospital el untal Benjamin de Peralta, 65 años, de St. Ignatius Drive, Barangay de Tetuan. Después con ella tira al desconocido sospechado afuera lang na su residencia. Víctima sostiene herida de bala en su cara y cabeza, amul causa de su muerte. Sospechoso escapa después del incidente, usando un motorciclo. Policía encontró seis vacío de bala na lugar. Mientras tanto, mga alas 11 anoche aquí na Baliwasan Seaside, herido el 2 kanda SPO por Abdurrahman Estino, 46 años, residente de Talon-Talon, y el barangay Kagawad Untal Benhard Toto Arabani, 42 años después esto se mantirahan, alina Baliwasan Seaside. Na investigasyon del pulis, si Estino y Arabani at tiene caliente argumento. Yahala si Arabani con su pusil, ya tira con Estino, ya tupa con él na su brazo y na detrás. Na entrevista del pulis con Arabani, él habla, kaya palmadyado con él si Estino, por eso saca él su pusil, ya tira con este. Todo sila herido iliba kanila na separa hospital, ita recupera ya este mga tiyempo. So kaya pwede recovery con el 16 vacío y un bala y dos slugs de calibre 9 mm na lugar del incidente. Si Estino naman turnover con el su 9 mm pusil y 11 mga bala con el investigador del caso. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.